Aneh lo ari empak tu nah. Kapiak yang ya. Wah, aduh lu kapiak kuah. Dapek lah, Yang. Eh, banyak nan. Ya, kumpul tu, Yang. Habis tu ah. Angek ari, Yang. Baranti dulu lah. Mano baranti? Nah, nah, kok yo. Kau lah duit dah. Nah, siko. Siko. Atu seru nah. Angek ari ya. Banyak dah ngapek dah. Barek dah. Bang, dan duit cik dah. Dah siko duit ah. Ndak siko lo. Kita tidak murim. Nah, sini kamu duduk. Ya. Duduk kau ya. Model iko lah iduik kok dak punyo nak. YouTube kok sahari den kecek en, rajin-rajin sakolah je den. Udak awak pamaleh. Lain ndak pamaleh, Yang. Tapi utak den ndak manangkok, Yang. Di sekolah ngah. Kadang-kadang sadang baraja, Yang, ndak ibuk caliak mau gadang se awak nah. Udak sadang baraja ke, takana nak cewek di ibuk ke. Ibuk mau gadang dah awak caliak, Yang. Kok mangecek bana den baa lah. Sabek den bek tu lu dulu. Adak bek tu doh. Ha. Apo jua silat nan kini lah. Adeh. Tu kama jua, Yang? Pek juragan biaso se lah. Antum pek ado. Lain. Adeh lah, kok, Yang. Dakok sekonyo. Adeh lah, kok, Yang. Lah. Eh, dak ado anjiang bagak nah, Yang. Dak ado anjiang nah doh. Ko ciri, Yang, kecek dak ado anjiang. Pipek bos lo. Kecek dak ado ni, ko nyo gigik kan. Heh. Contoh dapek rezeki kita dak? Iyo. Kan peng malam minggu bisuak. Nah, malam minggu. Dah mau lah nyo bawa. Di dapek di gagah tu ah. Di deh. Rancak dapek dah mah. Boh, bali ndak? Jingki juo ah. Alah, wantang ndak bakageh kan lah. Wantang pek bos lah. Lek lah bisa jo pakai tu cubo lu dah. Eh, lah jauah rumah lah ka? Idak, aku lah kangkonyo ah. Dah laweh kan? Dah lah litak ngah. Ha, kunci ah, dah buliah ambiak ko di bawah ngah. Kau dak bangih dah? Dak bangih tu. Tu jan cek-cek ko. Bos. Oh, bos. Yo. Ko ado barang stek, bos, ah. Apo tu? Barang biaso. Ado. Wah, caliak lu. Kan caliak bawah ni. Wah. Ko bos ah. Dapek dok pai malam minggu kami ko. Apo ang cari malam minggu tu? Biasonyo bos, cewek. Saburuak ko ang ah. Ini namonyo lo cewek diang lah. Surang urang tu diang dak keju diang dio dah. Bos tu, bos. Tapi nan buruak lah dari ang. Bos kan tidak ada. Dah itu dah timbang itu bos kilo ah. Ah, ya deh. Mana mesti di luar? Yalah. Ku di geng bos ah. Deh. Ku nak barang antik bos. Ah, wah. Ah. Timbang lah bos kilo. Ah, dah datang lah kang dulu ah. Deh. Ni tiang ah. Anu, bos. Kawan nan sorang ni, tolong. Tu iyo, nah, bos. Dulu barang stek. Kutu ah. Kasih, bos. Kutu kawan ah. Timbang nanyo, lai. Udah. Dan nanti muko ko dah. Kau sakik dari pajuak tadinya. Kau nyalui eh, taruh. Oh, nyalui sah. Ayo lah, kayo aku tia. Ni aku rapeknya. Iko dapek nyo, Bos. Yo, itu nyo tu. Nah, ado lah, kami pulang dulu, Bos. Ado, elok-elok sajo jalan lah. Eh, makasih, Bos. Yo. Ah, banyak dapek dah, Mas. Nan ko ah, nan ko pek dah nah. Nan iko pek dah nyo, Mas. Lah jadi nyo dapek dah balian lolo sajo cewek ko di nan ko. Angkot tu jauh pek dah. Jadi banyak. Oi, apo lagi, Bos? Ni Bos mesti yo? Iyo, kami pulang karajo tu. Eh, alah yo. Mari kita dulu. Apo? Manonyo? Yo lah. Manonyo? Apo namonyo ko? Tis, tis. Tis. Kami lah panek karajo ko mintak-mintak pitih se siko. Den kin panek lo kamari ko. Manonyo? Caliak minum, caliak minum den. Buat seru deh ko. Kamu yang itu tu. Ah, dak itu ko. Mano teh awak bagi teh? Teh kukuk yo. Wah. Teh banyak bagi ko. Kalian semua banyak. Ah, bagi semua banyak. Kedudukan tagak teh. Kami je lah tagak teh. Tagak kianan dah. Litak je tadi ko ah. Ah, dak apa doh. Lah, lai mati ang ko. Ya. Ya. Duit, Ren. Duit letak lu ah. Tu labiah ciek lah. Tu labiah kan duit den ah. Panek lah den metongnyo. Eh, panggali paja.